Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kami menjumpai kalian dalam keadaan sehat walafiat dan tak kurang suatu apa dimanapun berada di seluruh Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam. Video kali ini kami akan share bagaimana sih sebenarnya menentukan jenis kelamin jantan atau betina pada merpati. Oke teman-teman, kita ambil garisan ya, kita ukur panjang tubuhnya. Nah ini panjang tubuhnya ini panjangnya 17 teman-teman, 17 cm. Nah, coba kita bandingkan dengan merpati yang satuan yang warna hitam ini, berapa senti dia panjang tubuhnya, mulai dari pangkal lehernya ya sampai sayapnya. Nah ini ternyata hanya 16 cm yang tadi. Kemudian lebarnya, kalau yang ini yang putih ini 9, jadi panjangnya yang putih ini 9. Kalau yang ini ternyata hanya 7 cm teman-teman. Jadi merpati yang putih ini, nah yang ini yang jantan ini, karena panjangnya dia 17, lebarnya dia 10 ya teman-teman. Jadi dia lebih besar nih dibandingkan dengan yang yang hitam ini dia betina, berarti karena panjangnya hanya 16 dan lebarnya hanya 9, jadi dia berbeda. Ternyata merpati yang putih ini dia jantan teman-teman, karena dia lebih panjang dan lebih lebar. Kalau yang hitam ini dia betina teman-teman, karena dia lebih pendek dan lebih sempit daripada yang ini yang putih. Nah begitulah caranya teman-teman untuk membedakan mana sih merpati jantan dan mana merpati yang betina. Nah sejak awal teman-teman ini sudah kita bisa bedakan ya. Yang jantan itu tubuhnya lebih besar, kakinya juga lebih besar itu, jadi dia lebih tangguh berdirinya, lebih tegap dan lebih besar. Itu kita perhatikan ya, yang putih itu yang jantan. Juga pada waktu pemberian makannya dia berebut makanan dan dia berjuang untuk makan. Kelihatan sekali yang warnanya putih ini dia lebih galak gitu, lebih berjuang untuk makan karena dia jantan ternyata. Yang hitam ini dia lebih pelan itu, dia selalu kalah ini sama yang putih, karena yang hitamnya ini dia betina teman-teman.